Evo ga, evo ga. Ovo manji jeste, ali nije manji, tu je i veći. Evo ga, manji jeste, ali mnogo iritira taj zvuk. Evo, vidite. Znači, nema ozbiljan plovak. Dobar dan, braćo varličarci. Bistvo svima koji su na vodi, a i koji se spremaju da idu. Danas nećemo koristiti varličarca ni varalice,